Mipi ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuchung gal a Esan te toh eimi ho ina kiboinauva gal kitamtona pen mun chu hiche lai mun ahin, location mun vang kan seilou ding ahin, agam hi tai kan kap ding ahin, hijeh chu ipi ti ham tile Esan ten hin imun u hi ahet thei jeh chun, hiche amun mama hi, hiche firing kituna mun chetpa hi kan kapdoh ding ahi o. Ajeh chu mipi ho muntina um, gampam lang hen lang a um ho jongle avet nom ding jong tahsan um in ti jeh a chu kan sei hi, kan vetsah in ahiuve. Chulai, keiho lai kapan uva. Hiche lai a hi, amaho lai mol a hi, Esan te hung lepdoh jiuva, kakikapto jiu, kakisuhto jiuva, kikapto jiu hi. Amaho lang mol a pang, keiho lang mol a kapan u. Tia hi, kana kikapto jiu hin. Hiche lai mun hi tile mun gimnei tah. Na, Manipur a dinga, tuchung gal a hi, gal tam muna pen u, hiche lai hi. Tijongle, Esan te atam thina pen mun jong ahi e, ahivangin, Pathen lungsetna jal in eiho hi, iha thi be lou hi, mi khat, mi ni khel ham bou thi e, hiche lai mun a hi. Kahet khel louna le, mi ni ham bou thi e hi. Mipi ho, namu nom diu tahsan um jeh chun, tijeh a hi, hiche video kan sem kit ahi. Tuchung gal sunga hi, igaltona mun u, atam pen chu ahi. Chuteng le, viewers ho hen lang, subscriber ho, nahaimil lou diu khat chu share, like, subscribe neina bolpeh soh kei jiu vo. Over. Chan chu hitante.